kita diberikan kabar duka lagi. Salah satu murid Abah Guru wafat, yaitu yang mulia Abah Guru Danau. Ada yang mencatat kelahiran beliau itu tahun 1951. Ada yang mencatat, wallahu alam, ada yang mencatat 1950, pokoknya sekitar 1950-an. Berarti kalaunya hari ini 2024, berarti umur Sidin berapa? 73-an lah. Kurang lebih seitulah wafatnya Sidin. Ini murid Abah Guru yang Masya Allah. Ulun mulai lagi bujang mau empati pengajian Abah Guru Danau itu. Sepeda motor mulai keluar, tulak terus. Bila hari imbah asar itu sudah ada siap tulak wadah Sidin. Kita melihat seperti beliau itu tidak hanya memberikan papadah nasihat ilmu kepada umat, tapi beliau juga memberikan doa yang tidak pernah lepas. Doa itu berkaitan dengan kenyamanan ekonomi masyarakat. Sampai Sidin itu pepasan lawan kita yang belajar di wadah Sidin. Kalau ikam Sidin jadi guru, jangan kada ingat mendoakan anak murid, wabil khusus doa yang berkaitan dengan dunia dan akhirat. Nah makanya dangari doa Sidin tuh biar nang mana cari duit mudahan kada tapi ngalih Sidin. Itu tuh bila imbah tentang mengajian. Nang mana belum bahasa bidang motor mudahan kawan okar Sidin. Nang mana belum, nang mana artinya belum bisi mobil mudahan kawan okar mobil, nyaman ka majelis Presiden. Nama-nama belum kawin mudahan lakas kawin Presiden. Itu didoakan Sidin tak? Nama sudah kawin cukup seikong aja Presiden. Itu doa Sidin aja tak? Itu doakan Sidin. Sidin mencontohkan kepada kita anak murid itu jangan lupa didoakan masalah dunianya juga. Amun inya kada berduit kira-kira ke majelis kawalah. Dah kau aja guru kayak apa nukar pertama adalah orang nukar pertama terima kasih lah dede catat orang di buku stambok di buku bon catat orang berapa liter pertama kada kawa penting je guru inya berduit supaya inya kawa ke majelis supaya inya kawa hadir. Itu tuh Masya Allah selalu terngiang-ngiang di telinga kita. Dan beliau itu kemana-mana aja kadang mau malapas maulid habsyi. Kecuali bulan maulid Sidin baca maulid tiba. Bila lain pada itu pokoknya sebelum acara bahasanya wajib baca maulid. Kayak itu Sidin tak? Wajib baca maulid. Sidin baca maulid cepatnya setengah jam tuntong. Maulid habsyi itu baca Sidin taruh syairnya 2-3 buting cukup aja. Sampai Sidin garing nih pian, garing tetap istiqomah ngajar. 3 majelis Sidin tuh narutinan, malam Ahad di Bitin, malam Salasa di Danau Panggang, malam Rabu di Mabuun Tanjung. Rutin. Sisanya ada lagi pengajian rutin beliau yang di Pondok Pesantren Darul Aman. Ada lagi yang di tempat lain. Ada lagi beliau mengabulkan undangan daripada muhibbin para jamaah. Nah ulun ini termasuk orang narugi. Kenapa? Menyuruh Sidin bajajak ke rumah ulun pas Sidin berdahulu bulik. Kena norai jawa dah mo je Sidin. Kena hulu je hikam tadudi pang bapadahuan aku je. Sabar hulu mah hadangi lah. Inggih bahaya lah. Pas kada dapat kada kawai. Insyaallah dapat barokah Sidin aja tuh sudah insyaallah. Sampai garing. Abah Guru sekumpul bahari garing tetap ngajar. Sakit nang kayak apa aja rasa-rasa kada dirasa oleh Sidin. Tetap ngajar. Itulah yang dituruti oleh Abah Guru Danau. Garing, penyakit macam-macam ada di awak. Berjalan kada kawa lagi normal kayak biasa. Diirit berjalan tuh dipapah. Diirit oleh khaddam. Lapah kita melihat Sidin berjalan tuh lapah benar. Ma'asyraqal tuh pian Sidin saking ta'zimnya kepada Nabi Muhammad, walaupun Sidin tuh kada kawa lagi berdiri, separuh parak bila mulai parak paampihan tuh sudah Sidin minta berdiri tuh di banda tangan di tongkat nang anu tah nang nembabi pingkutan. Berdiri Sidin saking menghormatinya. Padahal jaka Sidin tuh kada berdiri kan apa-apa karena uzur benar. Dasar dak berdiri tetap Sidin berdiri. Coba bayangkan.
Istiqomahnya tuh luar biasa. Makanya kita tuh bila berhadapan lawan abah tuh berhadapan lawan almarhum abah tuh luar biasa. Titik banyu mata. Kenapa? Karena kita nang anom loyo, kita nang anom pina koler-koleran majar, sidin nang uzur nang sakit, tapi ternyata beliau masih istiqomah majar. Itu yang luar biasa. Kita kada kau menuruti nang kayak itu. Kita bebaya sakit sedikit nyarah dah. Malam ini pengumuman pengajian libur karena gurunya garing. Itu kita. Tapi sidin bang, tidak ada kata libur sampai akhir hayat beliau. Tetap istiqomah, baca maulid habsyi, baca manakib kemana-mana, ma'ajar di majelis, baca kitab tetap. Masya Allah benar itu, ngalih benar mencari itu. Nah kita mengisahkan ini bukan bertujuan untuk apa, untuk menjadi cambuk ke sendiri kita seorang juga, untuk menjadi cambuk. Artinya ini lo figur ulama nang kawa menuruti paguruan sidin. Abah guru sekumpul kayak apa istiqomahnya, anak murid sidin luar biasa kalau menuruti kayak apa istiqomahnya sampai akhir hayatnya. Nerima tamu tuh yang sanggup aja hari-hari. Mun ulun lagi kegaringan nang ini, tamu datang mau bunyi nang hendak marangot aja muha, hendak bemambai tulun awak kegaringan didatangi tamu marangot karena seorang hendak istirahat. Sidin garing tetap sabar nerima tamu. Banyak tamunya hari-hari, bahkan setiap Selasa beliau nerima tamu tuh jadwalnya di Tanjung. Mana-mana orang Tanjung, orang perbatasan Kaltim, nah hendak beelang lawan sidin taparak sedikit ke Tanjung, beelangnya bila hari Selasa, beelang ke situ. Semuanya diterima oleh beliau. Mau orang biasa, mau orang luar biasa, mau orang berpangkat, mau rakyat biasa, semuanya diterima oleh beliau. Semuanya diterima. Ada bubuhan pejabat nang beelang, bubuhan jenderal, bubuhan polisi, bubuhan gubernur, bubuhan bupati, bubuhan macam-macam nang beelang. Semuanya didoakan oleh beliau, masya Allah. Sabarnya sidin nerima tamu gitu. Muka kaya ulun kada sabar, sakasna bememeh juga biar. Muka kaya ulun nah, awak pina mine-mine raom-raom, tamu datang cari wet pulang. Ano guru wae ini hutang banyak bener guru wae. Ano laki pina balali, pina mana ini. Mau bener tak? Apalagi nang pina berhutang bunyinya berhutang, berhujung-hujung minta bayar ya kan wan guru. Ini ngalih bener menghadapi kayak itu. Jadi kita masya Allah hari ini kita ditinggalkan oleh beliau. Ya Allah mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau, mudah-mudahan Allah berikan rahmat yang luas kepada beliau, Allah sediakan sorga yang tertinggi untuk beliau. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, bil khusus hadir akhina Ustadz Awi Mahmud yang ulun biasa bertegur sapa dengan beliau lewat media sosial, biasa mengikuti kajian-kajian beliau lewat Facebook dan lain-lain.
Masya Allah, beliau ini termasuk orang ma'ajar kada mau kada berkitab, dan kita paling senang seperti itu. Dan hendaknya masyarakat ini memiliki kesadaran yang tinggi bahwa ketika ada pengajian rutin memakai kitab, apalagi kitab itu mu'tamad, mu'tabar, kitab yang diperpegangi dan kitab itu sudah terkenal mendunia, lalu dikaji, alangkah ruginya kalau kita kada umpat mengaji kitab tersebut. Ulun biasa melihat beliau kajian kitab Fathul Mu'in, Masya Allah, kitab fikih yang artinya banyak cabang-cabangannya, Masya Allah, itu diuraikan oleh beliau. Nah, kalau beliau ada rutinan ada di tempat ini, rugi rasanya orang-orang sini mun kada mengaji daun sidin. Nah, untung benar tak kayak itu. Alhamdulillah malam hari ini bisa bermuajahah dengan beliau khususan. Pertama kali, awal marrah, Masya Allah. Alhamdulillah. Serta yang ulun muliakan tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sabab acara malam hari ini Allah menghapuskan barataan dosa-dosa kita. Sabab acara malam hari ini mudahan Allah lakas mengabulkan doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Ulun mohon maaf kada berdiri, ulun ceramah berduduk aja malam ini karena rasa-rasanya awak masih lamahan, karena ulun kemarin, minggu kemarin kurang lebih 1 minggu sakit, 1 hari di klinik, 3 hari di rumah sakit. Jadi alhamdulillah mulai malam Kamis, malam semalamnya itu awal beraktivitas kembali. Jadi hari ini masih rasa-rasa lamahan awak kayak itu. Apalagi kalau banyak namanya lami, raum penjanak. Jadi bila ulun pina cuek lawan pian mohon dimaklumi lah, karena ulun pun sambil ini mencari keseimbangan. Kalau minanda goy rabah napa merabah badang lakian ya kakak itu tuh bang, rabah badang binian teh nyaman sedikit. Nah dintu tah. Nah alhamdulillah malam hari ini Allah mengumpulkan kita bisa hadir perkumpulan untuk mengingat sebuah peristiwa nyata yang terjadi hanya kepada Nabi Muhammad. Tidak pernah sebelumnya terjadi kepada siapapun dan tidak akan mungkin terulang kembali. Hanya terjadi khusus kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau. Yang disebutkan Isra wal Mi'raj itu terjadi 27 Rajab. Walaupun kita ada mendapati riwayat-riwayat yang lain, kan tetapi masyhur 27 Rajab. Umur Nabi saat itu ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur, 51 tahun 9 bulan umur Nabi. Demikian yang ditulis oleh Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit dalam kitab Syarah Hadis Jibril beliau. 51 tahun 9 bulan itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Perjalanan Isra Mi'raj ini perjalanan yang berawal dari alam nyata menuju alam yang tidak bisa dilihat oleh banyak manusia. Isra minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram Makkah menuju ke Masjidil Aqsa Palestina. Itu namanya Isra. Perjalanan Nabi masih ada di muka bumi. Dan ini pun sudah membuat otak kita ini sangat-sangat takjub dengan kejadian ini. Karena pada saat itu dari Makkah menuju Palestina menghajatkan waktu 1 bulan pakai onta.
Wayah ini ya mungkin orang memakai pesawat terbang dari Mekah menuju Palestina mungkin 1 jam lebih berapa, ditempuh dengan pesawat yang paling cepat kecepatannya 1 jam lewat berapa, itu pakai pesawat. Tapi Nabi kita Muhammad bisa melakukan perjalanan sejauh itu hanya dengan sekejap mata. Ini yang banyak dipakai qadrul lahdah, sekejap mata. Sehingga Syekh Abdurrahman Ad-Dibai pun menulis dalam maulid beliau, "Tsumma arudduhu minal 'arash qabla ayyabrudal farash." Nabi kembali dari Arash, kata beliau, sebelum bekas belakang Nabi Barabah itu dingin. Datang dah nabinya, saking satu matnya perjalanan itu. Dari Mekah menuju Palestina, ini namanya Isra, masih ada di muka bumi, dan ini bisa dilihat oleh siapapun. Ini alam yang bisa dilihat oleh siapapun, alam nyata. Kalau kita hendak ke Mekah nyaman aja, asal ada paspor, ada apa visanya, nyaman aja kita hendak ke Mekah. Duitnya pang na iyanya leh, duitnya pang na iyanya, bayar juga pang. Ada orang nang ka Makkah tuh kada bebayaran, ada gratis dibawa orang menolakakan. Ada juga nang tulak mengajut, ada juga nang kada menyangka-nyangka tatulak haji, tatulak sidin. Narancak ulun kisahkan orang wadah kami berjualan sayur. Jualan sayur aja sih, sehari itu kehujungan nang dipalarkan 1.000-2.000, ya anggaplah setengah harian berjualan di pasar itu 20.000 lihat. Mana kawa 20.000 sehari naik haji, nama 300 juta bayarnya, haji tanpa antri jar. Mana kawa? Tak kawa? ONH plus gini kada kawa juga 20.000 sehari. Neba nang nukar gula di warung karena jatah hutang, ndak tolak haji lah, sakada mungkin. Tapi ternyata Allah berkehendak lain kepada beliau. Allah menghendaki si Acil sayur ini tahun itu juga tolak haji, tanpa ada persiapan, tanpa ada menabung, tanpa ada berencana. Allah menghendaki si Acil itu tolak haji. Di mana jalannya? Alhamdulillah, ketika si Acil itu berjualan sayur, tiba-tiba dilirik oleh Pak Haji. Nah, Pak Haji ini orangnya mati bini, lalu bacari bini, naksir lawan Acil sayur. Naksir Pak Acil sayur, bajadian, bajadian jar Pak Haji sebagai hadiah perkawinan kita, ikam ko bawa tulak haji. Nah, takajut-kajut Acil, bujuran kah jasiden, menampar-nampar kapipe, lo kota mimpe, bujuran sekalinya, tanpa ada persiapan, tanpa ada perencanaan, Allah berkehendak langsung jadi. Tahun itu juga sih setelah haji, dan ini kisah nyata yang terjadi di benua kami. Kan jual sayur aja orang, naksir Pak Haji langsung melihat, napang sako berjual sayur bebirenggang bang, apa? Alehatan belahan tempurong. Kada itu tambahan aja itu ada bang itu. Artinya dasar liur Pak Haji ini naksir lawan si Acil gitu, nah kayak itu. Acilnya artinya balo, nang Pak Hajinya duda, nah janda PS duda. Jadi akhirnya berjadian, ya itulah hadiahnya. Nah kawa sidin ka Makkah, karena Makkah ini alam nang kawa dilihat, kawa ditunti, kawa dijamah oleh kita. Demikian pula Masjidil Aqsa masih di bumi andakannya. Kawa aja kita ke Masjidil Aqsa, tapi menwayah ini ke Masjidil Aqsa pemeriksaannya ketat benar. Ketat benar pian. Ulun liur nih hendak kayak ke Palestina tutulak. Hendak merasai juga sembahyang di Masjidil Aqsa, tapi risikonya gagal. Di perbatasan tuh na cek-cekannya jebuhannya orang mencek kada kisah. Uyuhnya kayak itu nah hendak masuk Palestina. Nang gair itu pulang kaloko. Bayahnya masuk pas bom Israel nyasar ke seorang. Bayah bulik mati. Ya, mun seorang mati itu mungkin ada nang menangis, ada juga nang tertawa. Nah pasti itu nang kayak itu, mana nang tertawa artinya alhamdulillah jemati dehnya. Nah mana nang menangis tuh orang nang sayang on seorang nang menangis tuh. Nah nyatanya kan artinya orang yang menaruh rasa cinta dan sayang lawan seorang. Nyata apa menangis, orangnya ada lagi. Jasad sudah terpisah dengan rohnya.
hendak kayak ke Palestina, cuman kayak itu bang. Nah ini Nabi Isra Mi'raj ini di alam nang kawa dilihat oleh kita. Lalu kaina dari Masjidil Aqsa urujun ilas sama. Nabi itu naik ke atas langit. Nah ketika masuk ke alam langit, ini alam yang tidak bisa dilihat oleh kebanyakan manusia. Mungkin ada nang kawa melihat, tapi cuma sebagian kecil. Sebagian kecil aja nang kawa melihat. Ini alam yang hanya bisa dilihat oleh orang yang dikehendaki oleh Allah. Artinya secara umum bahasanya ini alam kada kawa dilihat. Ini alam kada kawa dilihat oleh orang umum. Ini dijalani oleh Nabi. Dari langit pertama sampai naik ke langit ketujuh. Kita pernah waktu belajar kitab Dardir itu dijelaskan oleh guru kita, antara langit pertama menuju langit kedua itu 500 tahun jadi jaraknya. 2 ke 3 500 tahun. Nah, langitnya 7 pian. 3.500 bolak-balik 7.000 tahun. Kayak apa panjangnya perjalanan Nabi, tapi itu dijalani oleh Nabi. Sampai kemudian masuk ke satu tempat yang Jibril pun kada kawa masuk ke situ. Jauh perjalanan Nabi. Apa artinya ini semua? Ada alam yang bisa kita lihat dengan mata kepala, ada alam yang tidak bisa kita lihat dengan mata kepala, dan ini nyata ada di alam semesta ini. Sekarang kita berada di alam nangkawa kita lihat dengan mata kepala, alam dunia sebutannya. Oh, kita kawa melihat mana manusia, mana binatang, mana tumbuhan, mana habang, mana hijau, mana kuning. Kawa kita melihat karena ini alam nyata. Tapi kita akan menghadapi sebuah alam yang mata kita mungkin kada kau melihat. Menurut orang banyak, mata orang banyak mungkin kada kau melihat. Hanya bisa dilihat oleh orang-orang tertentu. Seperti apa? Ada alam kayaknya setelah alam dunia yang disebut alamul barzakh, alam kubur. Ada kayaknya sampai alam akhirat, nang macam-macam di situ bentuknya. Ada padang mahsyar, ada mizan, ada hisab, ada nyebrang sirat dan lain-lain. Itu alam-alam yang kita secara umum kada kau melihat mulai saat ini. Kainanya melihat kita seorang, tapi wahai ini kita kada kau melihat. Artinya kada kau didustakan. Pesan Isra Mi'raj ini diantaranya, hai manusia, ketahuilah bahwasanya ada alam yang saat ini kita berada di dalamnya. Saat ini kita disebut sebagai orang hidup, tapi ada saatnya kaina kita disebut sebagai orang mati. Pesan Isra Mi'raj lawan kita barataan, ada alam berikutnya yang menunggu kedatangan kita. Kita dipacang mati. Kita pacang mati barataan. Entah ulun bedudi pian bedahulu setuju, atau pian bedahulu ulun bedudi oke juga. Kada ada masalah. Nan jelas kita nih pasti mati. Yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW, hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Baginda Nabi, umur umatku itu kata beliau diakhiri antara 60 sampai 70. Antara 60 sampai 70. Ya karena Nabi kita umur sidin 63, ya umatnya kurang tambah. Jika seandainya umur Nabi itu 1000 tahun, mungkin umur Nabi 1000 tahun, ya mungkin kita bisa jadi 900 tahun, 800 tahun hanya matian. Tapi karena umur Nabi kita 63, ya kisaran umat tuh antara itu juga 60 70 60 70. Apalagi akhir zaman nih pian, jangan mimpi hendak umur panjang. Akhir zaman ini diantara ciri mendekati kiamat jar Nabi napa? Umatku itu banyak terserang penyakit mautul fajaah, mati mendadak, mati baka kajutan. Nah malam ini wages sini hadir ke acara subuh isok pengumuman dilanggar. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Oh maka malam tadi jurang catok terbang.
Nah itu contoh aja Pak. Nang parah lagi itu penceramah, makalam tadi penceramah jurang. Timbul mati mau Israel tuh ada begaduh, hendak penceramah kasih apa? Cabutnya adanya begaduh. Sudah sampai mati itu dong ada apa-apa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mun sudah tiba datangnya si ajal tuh kada kawa diundur-undur, kada kawa dimamajuakan. Lo kopang hendak mati berdahulu, aku mau ya Allah aja hidup nang kayak ini sangsaranya, pikiran mau masalah banyak benar menyerabut baik mati belum jatuhan kada kawan hendak mati atau hendak kaina jam malaikat aku cabut ikam kaina pang malaikat paham-paham menakutnya mau pang itu tatap matinya ada tahu urusannya tatap cabutnya. Kita ini pasti mati. Kisarannya antara 60 70, 60 70. Ya kayak itulah umur kita. Wayah ini kita hidup. Umur pabila kah kita ini mati. Dulu di Kalua itu ada tuan guru besar. Umurnya panjang. Sidin wafat, ulun lahir. Dan ini tuan guru besar yang pernah disebut oleh Abah Guru Sekumpul dalam ceramah Sidin. Ada aja Sidin sapupuanku di Kalua. Namanya Tuan Guru Haji Luqman Hakim bin Mustafa. Guru Luqman Hakim ini Bahari memang asli orang Kalua. Lalu Guru Sidin pindah ke Tambilahan. Guru Barmawi ngaranna Bahari pindah ke Tambilahan, Sidin pindah juga karena guru berpindah ke Sumatera situ. Lalu zaman Sidin di Sumatera, Datu Sapat tuh sudah ada juga di sana. Datu Sapat Tambilahan Syekh Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari. Anaknya Datu Landak, Datu Sapat nih. Datu Sapat menjadi mufti Indragiri, kerajaan Indragiri zaman itu. Makam Datu Sapat itu andakannya di Kampung Hidayat. Kalau dari pelabuhan kota Tambilahan itu 15 menit menyeberang Bespit. Lalu dari Spit naik ke ojek ke sepeda motor 2 km kurang lebih masuk ke dalam pulang Padang Niur makam Sidin. Ngarannya Mutiara lah tunti urang emang ngaji. Tunti urang membuka majelis di Padang Tagah di tangan orang. Begitu buka majelis Padang Tagah sih pah kon mau orangnya karena kita lain mutiara. Ada Sidin tuh mutiara yang sangat berharga tunti urang. Nah lalu Datu Sapat itu selama Datu Luqman Hakim selama Datu Sapat ada di Tambilahan sana Sidin mengaji juga dan Datu Sapat. Nah sehingga salah satu di antara jalur sanad kitab amal ma'rifat ampun Datu Sapat Tambilahan nang kita beisi sanadnya diantaranya ada yang nyambung daripada Guru Luqman Hakim kemudian kepada Datu Sapat Tambilahan. Ada yang seperti itu sanadnya walaupun kita ada dapat jalur sanad dari guru-guru kita yang lain. Nah Datu Luqman ini bebulik ke Kalua, berdakwah di Kalua, bisi langgar sorangan Sidin majar di situ hibok bahari bila subuh Jumat tuh orang tuha berkisah nih ubuhan nini kita berkisah hibok langgar tuh bahari orang datangan mengaji lon Sidin tuh bang bila ada masalah orang datangan ke situ. Nah ini besar pupuan Abah Guru Sekumpul nih ke atasnya. Jadi Datu Luqman ini waktu Sidin wafat dicatat umur Sidin 145. Waktu wafatnya Sidin tahun 1992. Wafatnya Sidin tuh 5 Ramadan 92. 145 umur Sidin. Sidin wafat bulan Ramadan, ulun lahir bulan Syawal tahun 92 itu juga. Tahun 92 23 April 1992 itu kelahiran ulun. Wafat Sidin, lahir ulun. Nah tahun itu juga Jadi 145 itu wayah ini kalau kita cari langka bener. Mun ada juga kikiraan sako lali sako namun Sidin dasar Masya Allah luar biasa. Nah panjang umur Sidin itu 145 luar biasa panjang.
Amunnya kita wayah ini ada nah 40 mati dah. Ada nah 35 mati. Ada nah 17 mati ranjah motor truk. Handap-handap umur wayah ini. Jarang ada nang tuha-tuha kayak Datuk Luqman Bahar itu, Masya Allah. Nah, dari situ tuh kita sadar dari peristiwa Isra Mi'raj ini ada alam setelah alam dunia, ada alam lain di balik alam dunia. Setelah alam dunia kita akan menghadapi kematian. Datu-datu kita Bahari matian sudah. Datuk Luqman Hakim sudah wafat di Kalua. Abah Guru Sakumpul sudah 19 tahun meninggalkan kita. Tahun 2005 beliau wafat, 19 tahun sudah beliau meninggalkan kita. Banyak kita melihat peninggalan beliau, utamanya anak-anak murid beliau yang mengikuti jejak langkah beliau, Masya Allah. Tapi hari ini kita diberikan kabar duka lagi. Salah satu murid Abah Guru wafat, yaitu yang mulia Abah Guru Danau. Ada yang mencatat kelahiran beliau itu tahun 1951. Ada yang mencatat, wallahu alam, ada yang mencatat 1950, pokoknya sekitar 1950-an. Berarti kalaunya hari ini 2024, berarti umur Sidin berapa? 73-an lah. Kurang lebih seitulah wafatnya Sidin. Ini murid Abah Guru yang Masya Allah. Ulun mulai lagi bujang mau empati pengajian Abah Guru Danau itu. Sepeda motor mulai keluar, tulak terus. Bila hari imbah asar itu sudah ada siap tulak wadah Sidin. Kita melihat seperti beliau itu tidak hanya memberikan papadah nasihat ilmu kepada umat, tapi beliau juga memberikan doa yang tidak pernah lepas. Doa itu berkaitan dengan kenyamanan ekonomi masyarakat. Sampai Sidin itu pepasan lawan kita-kita yang belajar di wadah Sidin. Kalau ikam Sidin jadi guru, jangan kada ingat mendoakan anak murid, wabil khusus doa yang berkaitan dengan dunia dan akhirat. Nah makanya dangari doa Sidin tuh biar nang mana cari duit mudahan kada tapi ngalih Sidin. Itu tuh bila imbah tentang mengajian. Nang mana belum bahasa bidang motor mudahan kawan okar Sidin. Nang mana belum, nang mana artinya belum bisi mobil mudahan kawan okar mobil, nyaman ka majelis Presiden. Nama-nama belum kawin mudahan lakas kawin Presiden. Itu didoakan Sidin tak? Nama sudah kawin cukup seikong aja Presiden. Kayak itu doa Sidin aja tak? Itu doakan Sidin. Sidin mencontohkan kepada kita anak murid itu jangan lupa didoakan masalah dunianya juga. Amun inya kada berduit kira-kira ke majelis kawalah. Dah kau aja guru kayak apa nukar pertama adalah orang nukar pertama terima kasih lah dede catat orang di buku stambok di buku bon catat orang berapa liter pertama kada kawa penting je guru inya berduit supaya inya kawa ke majelis supaya inya kawa hadir. Itu tuh Masya Allah selalu terngiang-ngiang di telinga kita. Dan beliau itu kemana-mana aja kadang mau malapas maulid habsyi. Kecuali bulan maulid Sidin baca maulid diba. Bila lain pada itu pokoknya sebelum acara bahasanya wajib baca maulid. Kayak itu Sidin tak? Wajib baca maulid. Sidin baca maulid cepatnya setengah jam tuntong. Maulid habsyi itu baca Sidin taruh syairnya 2-3 buting cukup aja. Sampai Sidin garing nih pian, garing tetap istiqomah ngajar. 3 majelis Sidin tuh narutinan, malam Ahad di Bitin, malam Salasa di Danau Panggang, malam Rabu di Mabuun Tanjung. Rutin. Sisanya ada lagi pengajian rutin beliau yang di Pondok Pesantren Darul Aman. Ada lagi yang di tempat lain. Ada lagi beliau mengabulkan undangan daripada muhibbin para jamaah. Nah ulun ini termasuk orang narugi. Kenapa? Menyuruh Sidin bajajak ke rumah ulun pas Sidin bedahulu bulik. Kena norai jawa dah mo je Sidin. Kena hulu je hikam tadudi pang bapak dahwan aku je. Sabar hulu mah hadangi lah. Inggih bahaya lah.
pas kada dapat kada kawai insyaallah dapat barokah sidin aja tuh sudah insyaallah sampai garing. Lihat abah guru sekumpul bahari garing tetap maja sakit nang kayak apa aja rasa-rasa kada dirasa oleh sidin tetap maja. Itulah yang dituruti oleh abah guru danau. Garing penyakit macam-macam ada di awak, berjalan kada kawa lagi normal kayak biasa, diirit berjalan tuh dipapah, diirit oleh khadam. Lapah kita melihat sidin berjalan tuh lapah benar. Ma'asyraqal tuh pian sidin saking ta'zimnya kepada Nabi Muhammad, walaupun sidin tuh kada kawa lagi berdiri, separuh parak bila mulai parak paampihan tuh sudah sidin minta berdiri tuh di banda tangan di tongkat nang anu tah nang nembe pingkutan berdiri sidin saking menghormatinya. Padahal jaka sidin tuh kada berdiri kan apa karena uzur benar dasar dak berdiri tetap sidin berdiri. Coba bayangkan istiqomahnya tuh luar biasa. Makanya kita tuh bila berhadapan lawan abah tuh berhadapan lawan almarhum abah tuh luar biasa titik banyu mata. Kenapa? Karena kita nang anom loyo, kita nang anom pina koler-koleran majar, sidin nang uzur nang sakit tapi ternyata beliau masih istiqomah majar. Itu yang luar biasa. Kita kada kau menuruti nang kayak itu. Kita bebaya sakit sedikit nyarah dah. Malam ini pengumuman pengajian libur karena gurunya garing. Itu kita. Tapi sidin bang, tidak ada kata libur sampai akhir hayat beliau. Tetap istiqomah, baca maulid habsyi, baca manakib kemana-mana, ma'ajar di majelis, baca kitab tetap. Masya Allah benar itu, ngalih benar mencari itu. Nah kita mengesahkan ini bukan bertujuan untuk apa, untuk menjadi cambuk sendiri kita seorang juga, untuk menjadi cambuk. Artinya ini lo figur ulama nang kawa menuruti paguruan sidin. Abah guru sekumpul kayak apa istiqomahnya, anak murid sidin luar biasa kalau menuruti kayak apa istiqomahnya sampai akhir hayatnya. Nerima tamu tuh yang sanggup aja hari-hari. Mun ulun lagi kegaringan nang ini, tamu datang mau bunyi nang hendak marangot aja muha, hendak bemambai tulun awak gegaringan didatangi tamu marangot karena seorang hendak istirahat. Sidin garing tetap sabar nerima tamu. Banyak tamunya hari-hari pian. Bahkan setiap Selasa beliau nerima tamu tuh jadwalnya di Tanjung. Mana-mana orang Tanjung, orang perbatasan Kaltim, nah hendak beelang lawan sidin taparak sedikit ke Tanjung. Beelangnya bila hari Selasa, beelang ke situ. Semuanya diterima oleh beliau. Mau orang biasa, mau orang luar biasa, mau orang berpangkat, mau rakyat biasa, semuanya diterima oleh beliau. Semuanya diterima. Ada bubuhan pejabat nang beelang, bubuhan jenderal, bubuhan polisi, bubuhan gubernur, bubuhan bupati, bubuhan macam-macam nang beelang. Semuanya didoakan oleh beliau, masya Allah. Sabarnya sidin nerima tamu gitu. Muka kaya ulun kada sabar, sakosna bememeh juga biar. Muka kaya ulun nah, awak pina mine-mine raom-raom, tamu datang cari wet pulang. Ano guru wae ini hutang banyak bener guru wae. Ano laki pina balali, pina mana ini. Mau bener tak? Apalagi nang pina berhutang bunyinya berhutang, berhujung-hujung minta bayar ya kan wan guru. Ini ngalih bener menghadapi kayak itu. Jadi kita masya Allah hari ini kita ditinggalkan oleh beliau. Ya Allah mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau. Mudah-mudahan Allah berikan rahmat yang luas kepada beliau. Allah sediakan sorga yang tertinggi untuk beliau. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita melihat sesuatu yang seperti ini kita ingat juga bahwa kita pacang mati. Pacang matian kita nih berada. Lalu bila kita tahu kita pacang mati, apa gerang yang kita siapakan? Ujar Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Siapa nang masuk ke dalam kubur tanpa ada perbekalan, itu jar Sayyiduna Abu Bakar Siddiq kayak orang kalaut kada bakapal. Kira-kira mun ka laut kada bakapal selamat lebihan. Kira-kira naik di atas galon aja lah.
maapong di tengah laut. Kira-kira selamat lah biar. Nang bak kapal aja gair kalau kok ada selamat. Ini laut loh, lain Sungai Barito, lain Sungai Banjarmasin, laut. Apalagi laut nang kayak Samudra Atlantik misalnya. Jangankan artinya kapal kita nah halus, Titanic aja tenggelam di Samudra Atlantik. Ya lah, ingatlah pian film Leonardo DiCaprio bintangnya nang film Titanic tuh pang film Titanic. Kapal Titanic nih bunyi hendak menaklukkan dunia, artinya satu-satunya kapal yang dibanggakan saat itu paling ganal hendak menjelajahi Samudra Atlantik. Kenyataannya taranjah gunung batu. Gunung batu kan apa gitu? Gunung es, gunung batu. Taranjah gunung es, rungkang kapal, buntus. Ngarannya buntus masuk banyu, handa bakal lagi. Ngarannya masuk banyu, ya ngarannya kapal lah masuk banyu. Habis kayak apa aja menutup terdahulu banyu masuk tinggalam. Bak kapal tuh bisa tinggalam, apalagi kada bak kapal, bakunyong aja lah. Mulai subarang ini nanya barang ke sana, awam selamat. Mun kada ditampur umbak hilang awak hiyo memakan. Atau paus namun untal. Napa-napa kah? Kada pajang selamat mun kada bak kapal. Kayak itulah perumpamaan. Orang masuk kubur tidak ada perbekalan. Sembahyang kada digawe. Ayo biar. Maka sembahyang ini satu-satunya perintah yang langsung Nabi lo menerima dari Allah. Pas malam Isra Mi'raj itu ditampaykan Tuhan sudah lawan Nabi. Summa ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum bis-sakhar kullama rudikhat adat kama kanat wa la yufattaru anhum. Qala man haula'i ya Jibril? Qal haula'i alladhina tatathaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah. Malam Isra Mi'raj Nabi mendatangi suatu kaum. Kaum itu artinya sekelompok manusia, lain kaum langgar. Sekelompok manusia Nabi datang ke situ. Maaf Pak, nih kapalanya dipecahkan pakai batu. Kullama rudikhat adat kama kana, tatkala dipecah kapalanya tabulik pulang kayak asal. Sehingga kada baempihan. Lalu Nabi pun bertakun, siapa mereka itu wahai Jibril? Jibril menjawab, mereka itulah nang kapalanya berat menggawi sembahyang nang difardukan. Orang nang barat kapalanya menggawi sembahyang fardu, itu risikonya dipecah kapalanya. Apalagi kada besumbahyangan nang parai lalu. Mun parai lalu betamat tuh murtad udah nya dan nang parai gara-gara kuler sembahyang ka jurang kuler kok kaina kada jadi sembahyang subuh melandau tengah hari istirahat kelapahan mengantuk guring siang bangun langsung begawi asar rahat begawi maghrib gulik-gulik dari gawian isya kelapahan full 5 waktu parai tuh kada balang kambingan lagi balang hadangan pulus hirangnya parai lalu ada lah orang kayak ada bener. Apalagi wayah ini jar Nabi mendekati kiamat idha'atus shalah wa zakah, sembahyang itu disia-siakan, zakat disia-siakan. Mun kita kada sembahyang amalan apa nah hendak dipalar. Umroh hari-hari lah, puasa hari-hari lah. Puasa Ramadan yang sebulan tuh hok mahadang hanya 2 hari puasa, 28 hari lagi hari raya. Sudah behitung nang kayak itu. Kayak apa? Apa nah hendak kita andalkan? Maka sembahyang ini kunci berataan. Amun nang lain, amalan nang lain tuh didudiakan. Sembahyang nang dicek pendahuluan. Bila sembahyangnya beres, amalan lain mau umpati aja. Sembahyangnya kurang beres, amalan nang lain tuh umpat kurang beres. Nah makanya zadnya kita, zadinnya kita, perbekalannya kita, itu sembahyang paling utama. Kita perhatikan, jangan sampai pian tak umpat-umpat lah ilmu nabat tamat sembahyang. Ada 2.500.000 nabus surga Firdaus. Ada, tapi gurunya mati bang sudah. Jadi waktu gurunya hidup itu
Ada apa lagi anak murid nih kada sembahyang, asal bayar menabus sertifikat surga Firdaus 2.500.000. Jadi bila mati kena anda dihiga kain kapan sertifikat tadi. Jadi bila malaikat nakon ini man rabbuka, cek sertifikat. Ya itu gurunya kami pintaran, anak muridnya hakon. Nah itu mati bang sudah gurunya alhamdulillah mati. Jadi kada ada lagi nama ajarkan ajaran sasar kayak itu mati sudah. Cuma anak muridnya nih sapaleh ada nambah tobat, sapaleh ini wallahu alam. Ya apakah nasibnya pulang? Maka dipadahi pintar benar menjawab. Bisa benarnya menjawab. Lancar pada seorang hanya memandir ketuhanan. Tamatnya bukan sembahyang. Atau pian umpat ilmu nang sembahyang beburung sasat juga. Ya ada sembahyang beburung. Usalli fardal maghribi wal isya'i was subhi wal dhuhri wal asri borongan lillahi ta'ala. Jadi sekali sembahyang aja 17 rakaat langsung sekali hadap. Seharian kada sembahyang lagi. Nyemulah hukum seorang. Sedangkan menjamak sembahyang haja ada aturan, ini jamaknya kali limanya. Dasar bujur menjamak ngentok. Kali limanya dijamaknya. Orang menjamak zuhur lawan asar 6 boleh. Maghrib lawan isya 6 boleh dijamaknya, kali limanya jamaknya. Jadi seharian jadinya parai kada bersembahyangan lagi. Protes hakik sahana itu. Apa jawabannya? Baik, aku sembahyang. Habib pintaran menjawab. Yaitulah orang hati sombong sudah. Makanya ciri orang sombong itu kan dua, batrul haq wa ghamtun nas. Batrul haq ini menolak kebenaran. Sudah tahu itu salah diingatkan orang tetap ini menolak. Nah, itu batrul haq, orang tuh di hati itu sudah diliputi kibir, diliputi sombong, takabburnya minta ampun sudah dalam hatinya. Nah, jadi kita sadar-sadar bahwa kita pacang mati, ayo persiapkan perbekalan kita untuk menghadapi kematian. Hidup di dunia ini satu mat aja bang, satu mat. Jadi apa kita di dunia ini hendak bakal kalahian. Ini bakal kalahian, bakal kancangan orang gulu sampai bematian. Ketiadaan, bakal kancangan orang gulu kada jadi hasil. Jangan. Kamu empat siapa aja? 4 Anies kah? 4 Prabowo kah? 4 Ganjar kah? Itu nanti dibahas. Tasarah orang 14 Februari hendak mencocok siapa? Hati nurani masing-masing gunakan. Orang hendak mencocok Anies terserah orang, Prabowo terserah orang, Ganjar terserah orang, hak-hak orang. Maka kepada pian yang memiliki hak suara 14 Februari segera datang ke TPS, gunakan hak suara Anda karena satu suara Anda mempengaruhi untuk bangsa ini. Barakat pian 6 sabuting itu lalu bertambah angkanya sabuting. Tasarah nampian cocok risiko masing-masing. Pian pengguru jumpa siapa? 4 Anies kah, Prabowo kah, Ganjar kah? Bersiapa? Aku 4 bini kok. Ada aku 4 orang, 4 bini nyata nyaman, bini di bawah, awak di atas. Ada betaha lagi luput. Ya lah. Ada tapi minik kada 4 bini ranai. Ya. Dinteta. Kada usah abot, usah bakal lahi. Dunia cuma sementara. Apalagi babaya baka kancangan urat gulu betampilingan sampai batimpasan. Coba pian pikirkan. Berarti murah bener lah harga nyawa tuh. Harga roh tuh murah bener lah. Sampai gara-gara cekcok muntung sampai batimpasan. Coba pikirkan alam ini satu mat aja. Hidup ini satu mat aja. Nang satu mat ini digunakan baik-baik. Jangan yang satu mat ini digunakan untuk ke hal yang sia-sia. Jangan kasihan kita satu matanya hidup di dunia nih. Jadi kesimpulannya perjalanan Isra Mi'raj ini mengingatkan lawan kita barataan bahwa setelah alam dunia ada lagi alam-alam berikutnya. Ada lagi alam seperti itu, alam berikutnya ada lagi. Jadi kita sadar-sadar persiapkan diri kita untuk mati. Guru-guru kita sudah pulihkan. Abah Guru Sokumpul sudah 19 tahun meninggalkan kita. Guru-guru kita sudah banyak memulihkan. Abah Guru Danau sore tadi sudah meninggalkan kita. Tinggal kita nata tinggal ini. Bapikir apa kada? Buhan Sidin nyaman. Buhan Sidin banyak bertinggal amalan. Apalagi ke Abah Guru Danau tuh maajar hari-hari. Belum lagi amal jariah Sidin pian. Itu bila ada masjid Sidin tuh pasti tehelnya akolah ya Sidin, lantainya.
Tidak, anu hatapnya aku lah. Nih aku menyumbang samin saya ini. Banyak amal jariah sidin. Himong benar sidin tuh di alam kubur. Himong benar sidin di alam barzakh. Kenapa? Karena sudah banyak bertanam kebaikan. Ada kita apa nah kita tanam, pikirakan masing-masing. Nah, pikirakan masing-masing. Itu jagin yang disampaikan ulun minta rela. Mun ada salah ada khilaf, mudahan hadir beratan panjang umur, sehat afiat, hidup berberkat. Nah, semuanya mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, sukses dunia, sukses akhirat. Abijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma'al mubarak. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela kalau ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.